Hej, Seniorwarumut tikilluarit Karina afsnit 4-mut. Ja, ullumikkut suliakkerneqarnikuuvugut unammillernarsinnaasumik taava tunisinnikuuvugut pappiliamik. Ja, suna iluaniinnerpa suliakkiissaq. Taava pitsaakuanga sunaassanersoq. Neriuppunga pinnersarnersoq uannut. Ja. Ammaannariarlara. Hej Karina, suliakkiissut aajuna, ullumikkut pinnersassaatit angutitut isikkunillutit. Ja, ataatagatut isikkoqarnerpunga. Ja, immiussiga, aallartiinnariarlanga. Ja. 2014-imi pinnersarnikuuvunga angutitut siullerpaamik, imannak angutinngortillunga imminnut. Taava aana una aatsaat ilissavara 2014-imi ataataga assigisorujunngorpara. Taava ja, maanna aamma tamanna anguniassavara. Ja. Ja, atortussakka katersikannereerpakka aajuku pinnersaatit. Taava eqqarsarpunga qallukka aallarteqqaarniarlugit, qallut taakku ersarissikkusukkakkit taavali anguterpalitsinnerullugit. Ja, naluara qanoq kisianni eqqarsarpunga tukannerissilaarlugit imannak aaqqittarneratut nalinginnaasumik kisianni aaqqinneqarpalaanngitsutut aaqqillugit. Qallut naaffiit malinniarsaralugit soorlu qallumma sumut samminerit taakkua titartarnerit malinniarsariinnassavakka. Ja, qallukka taamaatsiinnarniarpakka, nalunnginnakku anguteqartoq qallugitsorujorujorujorujussuuvoq, qalluiartaqaartariaqanngitsut naturligimik qallungereertut. Taava ullumikkut taannaaniarpunga. Silillisilaaginnarlugit qallukka. Taava brow gelimik tukatsalaassavakka. Taava ullumikkut angutaaniarpunga unibroweqanngitsoq. Imaluunniit piiartara. Nalunngilara soqartoq. Nalunngilara anguteqartoq qalluiarlartuni. Imatuit qalluiarluni. Uattut kisianni manna piiartara. Taava tullinnguullunga concealitsinnga, ja, isima taava taarpallaalaarpoq, taava concealitsinnga aamma qalipaataanut assigisorujummik qaammarsaataanani nalinginnaasumik atortaganni. Concealerip nikinnginnerussammat settissavara setting powderimik. Taava contourilaassaanga kiinama ilisaa anguterpaluttarniarlugu. Isumanni uanga pingaaruteqartorujuuvoq qanoq kiinaq taqqalersornerlugu taamani pinnersarniaraanni. Aamma arnatut anguttutut arlallit tamaasa immikkut. Soorlu kiina ilisaa allanngortitsinnaagamik taqqalersinnerama allat. Taava maanna pingaarnerpaaq uanga isumanni umilersornissaq aallartissavara. Bronzeri atoqqiinnassavara børste imaattoq. Stippling brush. Sukkulaajussaartoq. Børsteeqqamut. Manna qulaa aallartitsinerlugu taava umisinneri tullinnguuttumaarpakka. Taava face painting atussavara una qernertoq. Børste taanna atoqqiinnarlugu ukua taarsisaannarlugit umikka. Taarsiseqqilaarniarlugu ataatungaa manna øjenskygge atoqqissavara taanna. Eyelinerimiitsitartorlugit ersarinnerutikkusutakka. Angitiarama qinneriaq. Taava mascaralaaginnarlunga ataasiaannikitsuaqqamik. Qummoortikkusunnginnakku aamma qulaaninngaanniit mascararpakka. Malunnalaartikkusuinnarlugit. Ja, taamaanniarlu katsonuuteqqilerpunga atisakka taarsilaariarlugit. Ja, businessmanivunga ullumikkut. Ja, suli kisianni amigaateqalaaraluarpoq aaqqipallalaariarlugit. Manna malunnartinnerusukkakku. Ulapittarama allaffitserlunga, allaffimmiugama, computeri saavaniittarama qaseqqasinga. 11-miuni immaqa taamaakkunarput. Taava angutaavunga nujakkaa qileqqajuaannartoq manna, ulluinnarni ilumoortumik taama qileqqajuaannarpunga. Ja. Aana kagimaat. Ja. Tamaanga killinniarlugit piiarusuppara. Atoriartakkaluarpara peertariaqarpara imaallunga angisinnaanngilanga. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuanneragiga, neriuppunga aliikkutaasoq, neriuppunga, ja, neriuppunga arlaat kisianni nuanneqaaq taamani immiussilluni, ilimaginngeqqinnaaruttorlugu taamani immiussissallugu eqqarsaraluarama, aa, una pinnersarneq issavaruk imaluunniit, ja, ukua qalipaatit atukkittoq. Ja, angajukkut qujanarujussuaq, nuanneqaaq aliikkutaavoq, ja, ilimaginngeruttorlugu. Ja, ima angutaagaluaruma immaqa ima isikkoqassanerpunga. Ja, tulliani takujumaarpugut. Likeriuk, deleriuk, subscriberina. Bye.